بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ونعوذ بالله من البدع ومن أهل النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wo yo nyentane be jidda ŋun nan toni ko ka barkama ŋun nan zi. Wo lebo ŋun nan o yogo, lebo ni ŋa do ka lenzo bawe. Wo da ha ya ŋun na ha, wo ni yafra ya wuso ha. Wo no dama ya ŋun na ha, wo ziwa bunyaro kwa wo ma, kan wo zogu bunyaro ke. Ŋun nan doro ma, kan ziwa bunya bareke. Ŋun nan doro ma, kan zogu bunya kiso. Bicin le jaw wo sira be hakika wo do jono. Za kunu zungu denterni. Ane lobon lenin dunya ma kan lahana namsara jinte buki. Abba we kuma wusu ya dinta. Wo sira be so wo do jono Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ŋun nan lo guri zani. Ŋun nan nanyo dunya ma jelle. Kan be zino ka ari miro ka yor siraba. Ana nga so ŋun nan yor siraba no. Ŋun nan wo nan boro zan no ma. Amin. Kana har zan no men wo. Kana sahaba ro kan gwa wo gwa ka tanire an ji samangani an tulban tana zi alkiyama hinma. Awo dan yoro Islam no. Ŋun nana hi won Qur'an no ajana wo. Ya wo gono ka wo dentir ka wuso. Ka nyiba ŋun na nam ŋun na nyiban dentinni. Aba ka to aba ganga bil Islam no bena woni. Ya wo lon no mongo. Ya Adama nyoro. Ka nyiba za ŋun na ni. Za ni ŋa do ka ta ne yere a wo na ndaba na wo bomme ya diu. Ben Adama me ya. A Adama lare na ndaba na bo Adama mangau. Lanno yo wo na ndaba na bo Adama wo kam Hawa wo ki kan yaro ki yogo. Ka nyiba zana do ni, zani ŋa do ka wonni hoyen ko ha. Zana do tombe, ka nyiba zana do. Aba ka wona da no ma no wi. Awa ka wona da ŋun na am musiba no wi. Ka ya nyiba so yire zinzira. Yire ni ŋa do ko ŋun na ne wo yire dokure. Ibi ya diga koko, budu budu, hariya hariya, doda doda ko won tuntanna. Usu ya yan wa gobi ana tunto wana yire dokure, awa ke yire zere. Wo do jono ŋun na ne gusira kan wo ma, wo mirbaro kan wo zibaro ki, wo gasuje wo boje, ho kano wo no so ŋun na na do kwai. Ŋun na ɲina ya wo mumin no ka wo sira ka wuso l'islam nombro. Ka nyiba wuso ni, ka wo ka hohi, antani yire mirba, ka mir sira. Ben na kare ŋun na na wo zibaro wo, A ga ku wana banka, a zene mir menga. Ana wo zunu garo ya fara baso. Ku gwa zie ŋun, ku gwa ye ŋun na ma. An zu ŋun na meru abo Qur'anu. An zu ŋun na nyodar meru abo sunna mbe. Sira sira no be za be mimbira nyin tabayi. A ho guta yeso, a bolen yeso. Usu dundon na do ana Amerika wo. Ku wo ko nyinta umin wosima. Ko sura na no gaso kotoro. Ku wo do juno. Usu ka wo na ndawa be l'islam ba be mento. Wo duniya min se kata ne yere wo. Min ku ga da, ga gani ho kazim ay min menga. A gani a ayaro no ndro kandaba. A toda kono a ba kara jim zibabin. Biya ka wo sura ro ko ay wonna jedare nono. Bi cene jaw. Wodo mirba ka manga ba no ko mirba ro won ko ay. Sura ka manga ba no ko sura ro won so ko ay. Dundo ka manga ba no ko dundo ro won ko ay. Ŋun na mirba bini, min ŋun na nyudir sallallahu alaihi wasallam a dundo ro won. Min bunya ro wo jilli. Bini dina daro. Ku wo mungo yo, wo mungo yo hungo dama wa ba dina. Ma sa wo ko kuma, ma sa wo kuma, wa ba dina. Min bunya kwai wo te kambe. Min bunya din biya so ko gwa ba dina. E nyambore mina kan ke jahannama no. Ho, ho, kata ne yere so dente, dente no. E gwa har kira ban dente ribe. Ŋun na mira yala na bembere mimidu, ay har kira banga be, har kira banga, ka limi ninga he, ka ne be honyo, ay har kira ben chaba na wonyo male. Nabi yama dombe, sallallahu alaihi wasallam. Bi cene jaw, wo we danyoro din din biya kan ya gansa na bonna be, o yi ku nyasi nyasi kare, o nyantare be, se karo nyanta, ka ŋun na ntoke, o wuti ka ŋun na ntoke. O nyanta so, ka ŋun na ntoke, o wuti kan zuno ga ya fara bareke. O nyanta so, kan kanda bareke, o wuti kan bangerke. O nyanta so, nyantare be sona kubur ku wuti kan mimbre, zuno ga ya fara bare. Bada ŋun na ne nyo dare wure, na to malekare nyo zele, ne beren lebe ma, na tur kan ho kan hemma, na cibar saso, ne tan na cibar kan ŋun na no, uso o ya fara ban zano ma kwai, uso be ban wo. Ko bi cinno wo, wai ya dare ne yogo, wuna yan wusu hako na kare ŋo, wuna ho manga kare ŋo, wuna lafi kare ŋo, ko be zara bare manga babe wuna ya bare ma yor yor. Burkina Faso jilli sona, wuna lam ho welle kan dabo ke ana bo kumma. An ho da yala wusiga kumma. An hobre wusiga, hobre halala wusiga kumma. L'islam babe sona, wuna l'islam babe nyonle. Wuna ya wokan l'islam no ma. Uso don l'islam no ma sona bo min buya kwa yo ma. Wo kar samara ko nyanta, tarabra. Ne yarba kam cefurba ke. Ne yarba kam bida ke. Ne l'islam ba nura bu ga ne likun lebo. Sake ba we be ne gasongwe. Ebe ya diga ŋun nan dina be. Ne biya ma ganje be. A tare le biya kwa yo. Lanno zezi, yaro zezi, nyoro zezi. Kar samaro nondro, moro nondro, wo uso biri wona kare ŋo. She zimbane ne yogo, wona me ya jinte kare wo kanan kuro. Wona lafi ka wo kanan ki dende biya wo. Wona tuntore dan la, amanga ba no kuna na wo nyamburi, kan la ilaha illallah ke, uso yo do abe sinwo. Sura ko na ko nyanta bure be, amma wo kar sababa sura ba wombe. Dore, gure ko ŋo nana ka dore wo be. Annan wanso, ko gwana ka dore ma, kiba kere buru ŋun nan zibi. Bongo won sura bara. Kan goni ŋo ka ka dore ma na yibe. Beza manga sona. Donc, a guri ni ŋanu kan ta ŋun nan zibi. Ben na wanso donc ko sura bara. Biya ka wono kanda be jedda ŋun nan toni. Ledere ni ŋa do ko ŋun nana ba. L'islam non sobe. Ŋun nana wonyo wombe ma. Kibiye l'islam baba ma, arzana ibi na yen lenga, ŋun na arzana karo. فقال سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Ŋun na mirba na, al-Islam no, al-Islam no. Ka wo bra ni nyentan ko, ka wo bra ni nyentan haro, A wan na ŋwam kan ta ne ira ŋwa wan ka ta jihado. Wala ma ŋwa wan ka ta ya ka arda kama, ka boya ka arda kama. Wala ma ŋwa wan ka wuta ta po, ka ya daŋo, ki wusige yirbari na bor. Wala ma ŋwa wan ka ta daso, ka ya hohe, ka wusa yirbari na bore, hose ka wan na yire. Ma waziba zan nan wom, ŋun na ɲina wo, a na gani, wo kwayi wo bo, o ta jihado bo we. O ta daŋo jaw bo we. O ta waziba jaw bo we. Donc, zama bi jiri wo hiya. Go nuŋon ta na ka dore maya. Donc, ku boro dore be na wusigan na boro haro be. Ko boro be harzana wo dondoni. Ben na kare gobiyan dundozi ka ŋun na noma ga sureke. Ben na kare donc gobiyan dundozi a ba ka donc i jahil ba ziba, a ba ka cefur ba zigbe. Nasin na do a na hin kan woni. Ku lislam yarni be saram duniya bire sinsire be a gam. Mais duniya bire sinsire be dige be na ma i makara ba hiya. I den ka dore kama o, i be manga kana. I den ka dore kama o, i den ka so i duniya bire sinsire o. Ko ŋun na na ke be ni ɲoro hiya. Dini ni ziban kane be ke daso, poya o, ma be na bo aventure kaya ka hosima. Mbe be diga no gotara wo ma, ma den ka gota ma, i se da ŋun nan dina no. Ko be za be dina be jima be, ben ni hasi dara wo ma ŋun na minno wo ma hadro wo, a wo sakara wo no. Ba ku lislam no, ku ya ho kana ruzibi, na no wo mimira ba ɲinta. A wa ka won diga bala, go no ŋodro kun birisi na kan duniya ma be, donc boro manga be no ko go no ŋodro kun ta na kan dina ma mai. De kan, ta na ka dina ma be, ŋun na ne boro zana wo ɲole spécial. Mais ta na ka duniya ma be, donc wo mo ŋo duniya kama be la, be won dabo. Wo diga ho hin yana do ma ba ho deni. Ho hin yana do, a ba ho deni. Ta na ka duniya ma za misiba we, ke be ke halala ma. Mais ta na ka dina ma be, na ka bangar ma ne borom, ne ba harbe bankan be. Donc, ŋun na ne be zaka, ŋun na ne be dundo ka, ŋun na ne be hin ka wonso. Biya ka sahaba ni ga ɲinta, Nabiya ma watu sallallahu alaihi wasallam ngwa hiya. Da ɲoro ne me. Ko dona me be demi wuta na ɲinta Nabiya ma kanda yawo. Demi wuti anta ziba jaw. Wo ziba ni, daŋure ni, commerce ba ziba ni, ben na kan hobere mani zena harobo. Gwa dembe, donc ben te tana ɲinta Nabiya ma kanda yawo. Ziba zaba ba da Nabiya ma lera, a jina wo da ina do na be yere ziba ma, be tan ziba we. Do kana mere ke zena kanda lera, na ebe lincew na. Kanda ba jaw na, a kanda na bare. A wonni zibare, donc, ana harba toronne, ana diga ni lebe ma. Nabiya ma jina alayhi salatu wassalam, a ya dama, ebe tanna honinga yenne borombe, a sababa wo kwa yi wo nadum. Nadum min tuya kay, donc, ebe mbu i ho yenne zene be. Donc, karna Nabiya ka hen kina sona, hakikatan manam. Ko gwa zenga ŋun na ma. Inni kare dina ma ki do. Bebra hen kara yaku zane bene. Bebra hen kara jina arda ka ninga do kata ne yere o ŋun na na gosra ba kebina be duniya na kiba kere gabe. Donc be tar sure be mai. Waya yire, go nu ŋodro kata ne yere o. Wuti ni jin dina be mimbini. Ku dina be yi dina be. Ni wuti ni bidere. Ko bidere be dina l'islam ba mero manga be. Tanna kanda ba na wusiga na boro jaw. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. We diga bura wonyono bura yakuzanno. We diga bura ma wo bura yakuzanno. Woni diga bura susetu no so do wo go tergo bene me. Do wado jono ŋun nan ziba nyuro nu ŋodro kata ne yire o. Ale ta ma l'islam ba no be. Donc boro boro. Ko wo diga sona boro. Darja ninga do kata ne yire boro tanna kaman borombe. Kebe se makraba. Donc ka arraka kebe, aka arraka ke aba hodeni. Arraka min dinda Qur'an no, ko man jihadi zizini, ko man zaka zizini, ko man molla da jerza nombe, ko man bi zizini. Ko minu dro kana loro ke bene be arraka be yeke kan idise gasu dina we. Kise kan la haramai. Ŋun na na lebo arraka yire o na sukura alhala ningani. Ko wodi ga Suratul Humaz no, ŋun na na hajina فويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا. A yi na farko si kan toburki, kan go ya sira bore zake. Boron gonu ŋo kun arraka sukuma be mira heke kare. Ni diga ma ɲino arraka be na wo mi ya ban jinta, be na wo kafsara kan tara bure na wo, be na wo min kwaye. Ŋo na ɲina mambe de. لينبذن في الحطمة. Jahannama kuna ma ŋo hutama, kun yibe dawle yin yare be nan zo be na won lem. Donc, boro zano malaika ra zan men gwen lebudu. Arraka kama be, a menga, kibi kama halala, kibi kama so donc, i ga so halala ben jawo, i bi min dasere yor yor ŋun nanzi. Mais kibi ka bangar ma be, e bangar be, e banka na wure, ane be darja busure, e banka na wure, ane be mizano guri dango, e be banka na wure, ana yan zadda gom sroman banka. Ŋun na ne bihi Qur'an na jina wo, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Ŋun na ne mumin no daraja busu alkiyama hinnu. Ana yan gonu ŋo daraja busu so, gonu ŋo duro ko ŋun na bangar kan ŋo toke. Ŋun na ni hoka wana ban kwaye wo be ŋun na ɲina a wo do ba wana hen kan won so donc ko wazasa. Donc mumin babiya, e bi yitunni ka ko dore beni, ko kanda beni. Mumin babiya, e bi yitunni ka ko kanda beni. Kanna na hen kara ɲina ko gwanna ba mbe sarakare bor, ko gwanna ba mbe sarakare bor, ko gwanna tuso be mbe sarakare hor, mbe sarakare hor. Bene ŋun na nzure ni sarakare gare. Ŋun na mbeskare ni lan sarakare so sani ɲam. Ko mumin ni be ya. E bi ni yen bangar zaya. E bi noko mumin no mesro kun ni kanda ba me, e bi noko boron galen karo. E bi noko boron ni darja ni. Parce que mumin ba be awo ko ay wo taw. E bi yen bangaren so. Donc e yen noko boro zano alkiyama hinnu. Bo ko ŋo bangar sona. O be diga o juno. Goni ka kanda bana sukura yogo bisa ya dini na hemmai. Naam, ko ŋun na ni ganwe ma an darja du kebo be, ledere gandara vantambe. Me beni kama ke ŋun na ndo, ki ɲiba ŋun na ni ki zu ŋun na no be, donc hobdu ŋun na na kama wogulu. Ben dore so. Bade moro hon ko ɲino, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Gwa ka ŋun na ndo be ben ɲiba ŋun na na. Ay gwa ka ŋun na ndo be ni ɲiba ŋun na na me karane. Gwa ka ŋun na bo wa dem, ani zu ŋun na wa dem. Usu ŋun na tobe an be to, a ŋun na babe, donc a ne be bam. Be za be bangar zambe. Bangar zambe. Banna sukura yogo be. Ŋun na na daman zama be ti kuma gwa zoro. Karimbiro classe den no. Ma kanna ce den no. Gwa zama ko ni zama moro be. Adama gwa zoro no gwa den tani bo. Me gwa den ta ba daman ko be kwaye wo nafa ba, an ko be servi. Me go zoro wo kwaye wo na, na dama no ŋun na ndo, hoko ŋun na len ta ma. No ŋun na ndo, hoko ŋun na leba ma, na zara ba ma. No no kwaye wo na, ko na ro sani ziban ni ɲiba ŋun na na me, bangero no wo no kwaye. Ba kon led nda ko nan cim. Do ho no no, woddo wo juno ɲuro ko ŋun na nan ka wo, kan wo me ŋo ke, kan lanno ko won tan wo ke, no no dembiya, donc e jinjeni, ana gana jinjabsa, ana kan dore ma. Ko wo yo diga sona, ŋun na annabiya ma guri zanno wo, fiya fiya ana noko be, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniya expérience na kwaye. Amma ngore na kana hondo na ke kwaye. Kan place guri zanno duro ke kwaye. Ŋun na na wonyo honi ngama ayina annabiya man be ye wo hay. Ko man dorem. Ko mene cimba tawa. Kibi cimba ya. Ho ke be ŋo be na ban cimba bu buro. Arraka tawa. Kibi arraka ya. Ho ke be ŋo be na ban arraka ben so donc ho sebra ɲare ba we. No no kwaye wo taw. Me dore so, ke be dore so, ho ke be ŋo be ne da me ba dore ben so, i bolen so min buya roma. Me dina dore ŋun na na hema nabiya mani sallallahu alaihi wasallam, a jana ke ke ho yemo habe, ho biya ke be yebe, bangir yemo ŋun na ha, kumi bangir den la. Ayna وقل رب زدني علما. وقل رب زدني علما. Muhammad ahiya, a moza usu, dore ka ne be ŋun na hinkambe. Ani be ŋun na ɲiban dangwan labe. Ani be dina be bongwan kuzibi. Gwan ne dundorezi iya ga sobe no ma be. Ŋuna ni dore bi du sumun kura, dore bi du damen la. Donc dore, ho nyen ne beni. A dur bi sona, gwa nyen ne beni. Parce que ko gwa bura na ho guri zambe. Ki do jine bi manga guri ntawso, mbe be ne ho guri zam. Nabiyama sallallahu alaihi wasallam, Quran be kun ya kaw, ne l'islam ba ba kaw, ne sunna da wo. Donc, wado juno nabiyama guri kan ta me gom sro go sama guri blo yire. Ŋuna na yana hin so jina wo, ana ka dore ma, an dore ye, awo ŋuna ha, donc ka dan la. Moro juno, wa ma zaka illa lima lil ilm min atharin fi hayatil bashar. Ho sibe ya ka, ŋuna na hin nabiyama, awana ka dore dara ma, awo ŋuna zika kawe. Ko mane bi ya diga, arimbi Misir baba no be, a Misir baba da ma nyodo kai. Arimbi tawre ba da ma nafra kai. Ko mane dore. Ko mane arimbi kibe yena. Ŋuna ka arimbi nanda bana. Arimbi nyodo gandara hom arimbi. A wo be nafra be. Ho kana da mana banzama be nafa ba be usuya den ta ya te ka do. Ka dore do. A neme nafra be. Honi kana da mana nafra ba arimbi ro wo ma Misra be no be. Ŋuna ya den ta ya te ka do, ka dore do. Ben yi ma mimbira nyenta ba, donc alkiyama hinno. Do arimbi, nyodo gandara za arimbi. Hobba ŋuna lo no wo no, a nafara kana gure kina ya arimbi kudun toy. Me arimbi kara ya hima, arimbi dore za ya hima. Arimbi kara ya hima, arimbi ka tanere a ŋuna seri bi do, a ŋuna dina bi do, a ni zunu ŋuna no be, be za be, a daraja no ko ho biyan kwai. Fa ahlul ilm humul ahya'i wa sa'iran nas amwatun. Moro jono ŋo, ŋo dore za ke, ben gwa ka Misir. Baza wo Misir ba be, e nyodo kare lewo lewo kan taw. Me gwa ka dore ba wo wo be, gwa gerni, gerim, ba ka tanere e tara gama, ba ka hir bare, ba ka warka dam. Anno ho bera ne himim gerim. Ba ka ho ba ne himim, dongo gerim. Ho sibe bonna ne, ko man jahil babam. Ho sibe na do kai, ko man ka ŋuna ndobam. Ba wusu dore be gerim bam. Wusu dore be sona Misir bam. Hakika na do de. Parce que be tawre be na, abe min va, ho si gara na liku be mai, ko mana harkram. Ebe tawre be, abe ho si gara na liku be mai, ko ma harkram. Kamane ebe tawre war be, ebe tawre war be, ebe bawre be, ben jera dongo ebe tawre. Amba la lo nunu ŋo hinjono ŋo, hinjono ŋo, Misir ba ninga do ko dore ba kanke, zen jera Misir ba budu. Ebe bawre jera, donc Misir ba budu. Gwa wo gwa ka tane ire ŋuna dore ba kana wa ke figa be, be za be, kido jine gwa Misir be ni. Nabiyama sallallahu alaihi wasallam, a boko ninga ba, a jeza no bangero woni, Bukhari su hadis abdura, mbe Sahih Muslim su hadis abraso. Ane bangero jinje hinkam. Ayina, inna mathalal ulama fil ardi ka mathalin nujumi fis sama. Yuhtada biha fi dhulumatil barri wal bahr. Fa idha ndumisatin nujuma awshaka an tadillal hudat. Rawahu Ahmad. Wo Bukhari ka Muslim kini Imam Ahmad yaye. Ajina wo, bangero boku duni, awo jeza no wonno, awa boku tara buro na be, awa boku duni, mun yaro kon barama, ni nura kam, ni yom barama bo, don wonu to ne yen gore gore be, ayina dore za boku duni mun yani kan barama. Tara buro na. Bangar ka tane yire o, a ŋuna do, ani zunu ŋuna no be. Ayina be za be boku duni, mun ya kan barama, donc jinu tan non za do mun ya bene ne tam le kun ya ŋwa. Ko wono kono nana gono kon kana ba beni, kan gono ŋodro kon nyanta kan de ban no jiro beni, kan gono ŋodro kon voyage jinte ban no boda lero no ŋon beni. Wo ba dono wo jono mun yaro kunu minu bona, zinna ban woni. Wo be bedore. Kebe gana, ebe gaso po. Po ninga do ko goba we. Po ninga do ko ciba we. Sahara an lena anta. Na kan wado na kem. Kebe ya lekule ninga oya, bire ho ninga oya. E bi a yɛrɛ ko le ke be to be do to wa. Sinu ni, jinu ni, donc a do be na do. Ma gono ko no ta hiburo ya. Hibi besra, jisara, ile ikur, hinjilli. E ba don don to ko kolo bo ki to ben le ka zedi ni tan le ka zedi. A jinu a sinu son a dombe. Bo teme do kalera ko tamasi ninga ba minu buya. Ana hankara nyina i to be na, teme na na ya. Ma i to be jisara teme na besra ya. Teme do biya baloke do e jine wo tamona le na do wi. Donc, mu yaro wo ne tajaro wo henkan go wo ne na to minu bu, mu yaro no kan na zizi na leta ka ha o dogore na zizi. A leta ka ha o do pasi na zizi. A leta ka ha o mere na do. Donc, ne bato be no, ne tare, ma ne yunduro wo buro, sino wo buro, bedaro wo buro, ne tare sahara be no. Mu yaro wo ne za henkare ne. A sinu dombe, a jinu dombe, gono ko ne sahara ra be do. Ninga da mana hajina ai, be kuma tapore mo bondi ga ganjama wa. E be da me tapore na kan gona kan kana be heher ne be ganjam nya kwai. E be na do ke to be le karo don to. Donc, wonna ne mu yaro ba, an wutu ba, an mum ba, donc, ben zaro wo henkare kan, wararo wo kana henkan go wo. Tara voyage banno, donc, an moro wunturo wo kan mumbe ki, mu yaro wo ki. Le henka buron zar non boro brama bo. Me tara buro na kalere ya. Ko woni tara buro na na ya. Ko won na ndoso amba jinu za sere za diga mu yama ni tambe. An le kura ko bo be. Donc tara nyoro nom. Zama be ya, ya ban loka ngun na ndo. Ale ko ngun na nzi. Kaya gaso azana o. Ngun na noma baka nenki. Donc, teme du kale muro ne gowo gare tara buro na. Nabi ya wana birgira do na sallallahu alaihi wasallam. Ina wo bangero boku do mu yaro. Yuhtada biha fi dhulumat al-barr wal bahr. Mu ya ninga do ko gonne za donni, kun yi gargara, kun yi hiburira. Ari miro so wa kadhalika adobembe. Fa iza ndumisat an-nujum, ku mu yaro wo lili fes, munin lihi, wuntun lihi be. Awsaku an tadilla al-hudat. Go ko ne za do mu yaro wo mbe, ne za henka mu yaro wo mbe, Nabi ya ma jina alayhi salatu wassalam, go ta cere leke, wala ma an buro nyan le mbe bala, buro nyan le ya zobe. Ko mor ba wo gare bo we, ko mor ba wo ko bo we, ka wo ka minu azeda. Ko mor ba wo gare bo we, mor ba wo ko bo we, ka wo le ko ngon na nzi yirgu ba mbe, mbe ngon na wo nya su zunu ga ma kwayi, ba do be toma. Me ko ngon na ka wo gare bo, a wo ko bo, mu den te nyentaw. A ngon na mimmi do an kanda bara wo lannon kana wo nyen nyiro ka wo mengoki. Ana wo dina bunkuza na henkara wo mbe. Mbe ngon na ne yirgu ba ninga do kunya ga na wo nya suma kwayi wo be. Mbe ngon na mbe zuno ga do na ga wora. Ana yarsu ni burgu kata ne yire a gana nkabe. An bi busa na ka kanda bare zabo. Parce que be ka ye sababu a mi busa na ga wora be. Gosum na don so ko man ya wor tenem. Temba cem, dora jintaro ban cem no, ne ya wor sin kuro wo ha, zama den biya kwayi wo ha be. Go biya minu ngo zoro zoro ya. Awo makara wo har nga jilli zoro ba we. Go busini har bo, har bo jilli, wa cir zoro ba we. Amma kara go den biya kwayi gana zoro ya wora ba cir hallema. Na wo ga kwayi won ta won ciri hallema. Nka zoro ya wora ba. Zoro zoro ya wora ba. Zoro zoro le busi tankaro. Wasi. Gwa busi. Wasi wa we. Na wo nuhuro bo wo ma da ciri hallema bo. Na wo sur. Na wo cinta wunto. Karwasin so. Go ko ne karwasin ka wo munumbe. A den biya ya wo tin kuma dongo hiya ka ko ana wo dakuru. A panga kan taw lafi kan taw be toma. A goni nga ngura me diga, cici na ruye karawa ma wunto bo, ma ya wo da ziba kangara ni nga bara ciro wurewu. Donc, e ba zoro ni na kan dora be no, ya wo ma be nafsara be nado. Be za me jina no go wole sa kwaye ka diga. No go wole sa kwaye gwa bambusi, an wa sibo wana ka, ayana ay, wonna wada no no ma. Yala, awo be za be barka dare yinge. Be za be sunso wana wura, a jina wo yarman na dongo, a busu sana zar bare. Barka dare. Wala wo kar samaro na nyentanna. Wo ba hodin ni ngam figa, wo no dama ngon na barka dam, ngon na cele ja, Ŋun na barka dere celle jawe. Donc, ma usu wo na barka dere, o yo no no barka da so. Bada ŋun na wo min bira ba nyanta yo. We diga maso junu, no no kun tauna, honna ben vani, tana o vani, ya kun na bare, kibiya yirgu ya nyanta ka mur, puna, ka sunso na, ay mina da jina gasawa baso. Hosi hosana bani. Mbakare ku wo diga, ka diga yara ma wa mo na zamana. Gwa biya wuta na hodan diga. Umuro sababu beni. Wo kan nabiyama ke dora kare cini. Dora tisi zolsi kana warake. A busi ka warake. Nabiyama hijira ban ta Madina a dora ro wamburo. Yala mun siga ninga do kan wo kan nabiyama ke bire hobiya. Ko moro be ye sababu ne mun siga do ga won turiya. Won nabiyama todo. Wo a zugu do kwaye. Zuka ŋun na no obro do fese. Ya ka da lon lon le koso lon lon zaka ka lon lon an hijiba lon lon won be do kwaye. Ŋun na an ka ba den lon lon na san na den na woni yire yire. Ebe hona yelle aka na nya nabiyama nga ibn kanke. Sallallahu alaihi wasallam. Bwe bun nani, murom. Go kun yenna miya ka kandabo, nabiyama watu bo sallallahu alaihi wasallam. Ne karnda ba ta, na mesro ba kwaye wusa na da karndabo, na da nabiyama tala. Bura be gosra ba kalere, nabiyama himiren kinaw, nabiyama wubiren kinaw, a nyoko nara na hobbenne. Donc, bismillah na dara na hobbere, ka hobba na nya bana wuren kinaw, ka ka hinyeso bana wuren kinaw, ka ka wuta na na bare, ka ka wuta na na here, a dobin, ka bu wuti hince maso na na hem, ka ka ya na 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 gosra ba belle. Hosin go tan ta na yere o, a le ku zinze ngamba na dama na gosra ba, a ba we. A gane, wusu barka darama be. Gonu ŋodro kun do dina ma, na gosra ba na da ciro na ha. Antula be le ku ma deta, kebe gafu kara sake sura wa be. A kan nabiyama nga be nyanta talene ina karnaba. Sallallahu alaihi wasallam. Donc, bangero, a kore tarna. Ni ŋotru bo. Hosi be a zaben tande, ko mana addes. Adde, hina, hoya lobala ana ba basi. Ana ba nyisi kurkare. Ana zar yorogore wana kaw. An hito dongore wana dawama. Buka na mkata ya ka dore wa ana ku kan wado ke. Lor ben tawe. Aninga tawa ba yondini. Aninga tawa ba sigan sini. Aninga tawa ba beda mangani. Tana wara gamman kina ku doman karano baran be ba. Antul ban tana kanda ba. Adaman tan dora yogo ba makana usi ambro. Ka borso, masha Allah. Honi ka buma be sona abi yeso. Bono na kwaye. Ababe na wure mu maka bu sosai. Dora ma kono honi nga ba woni. Ko cedoni, ko lorsi wa kawo, ko lufurkusi wa kawo, ko bari yawra ni nga danni, no no nyenta sahaba ro tembo we, tabi'ina ro tembo so an nyenta we. Ko gwanni nga do ka ya diga wati sur man banka wonne, be za be sona ka wa wusuma. A bakare be sona, be ba nyangu nan dina bu atale we. Wo go ko ta ne yire we diga no na ma wo jono, gono membri yan zibe ma, gono mi dongo hina na bare, do a ba wana woro mi ŋom. Awa ba dama ka dina na da jen wo, awa ba dama na kaso dongo boro mesir ba bare, ko mani a tunto wana bala awsu barka da, a da no no ha, honi nga do ka ta ne yire ya tunto na yi. A ka na bare tene bo, e bena wati do wa. E bena ka na bare wati do. Namsara ni nga do ka bana so be bena ten do. Donc, o wusu barka da yogo, go be ana tunto, ho kana kare ben wusu do be, o tunto kan be za sareke. Donc, bangero boku dunu mun yaro ni, tara gudo nawo, nabiya wana brigira ba sallallahu alaihi wasallam. Mor ganda anta nama yino Hafiz bin Rajab rahimahullah ta'ala, ajnawo, wa hadha mathalun fi ghayati mutab. Ayna brigira ni nga do kun nabiya ma ze mun yaro ka moro kena. Mun yaro dongo, le henkare zano no. Moro sona dina bokuzi zano no me. Ayna bokuzi na duna aga ko kanke yogo yogo. A bokuzi na aga ko kanke yogo yogo. Gwani nga do ka tane de ka ŋun nan ba dini. Gwani nga do ka na ŋwan ka ŋun nan do. Gwani nga na ka na ŋwan ka ŋun nan dina ba do doro wo do kana masala ro ke. Kan yawra ni nga do ka tane de kebe leta so ki yebe. Kan nafsira ni nga do kebe na do baso dongo ebe a yembe. Ayina o bo ko kam. Nabiyama misala ni nga do ka bana ke. Ko won karnda bay, wo be yasu ne yire. Ko won karnda ba, wo be dora yire. Ko won karnda ba, Wo bi diina masala ra bi a bukuzi yene. Tɛm du kalera na nafsara ni ŋa du kan bi nɔgɔ be, Adama na bir wara. Nafsara Adama na bir wara, nafsara ni ŋa du ka tana yere, e dore, donc, a ba don no wa ma ka ben yi. Do, e dore ma ka ben yi de. Ba kanda bare ya, ba gandara wo. Bo ko na hen sona. Ko wo gaso masala ningo ki la ka dama. E bi ya diga ba kanda bare be ya ba be. A yi be nan le dinde. Ye nan le dinde. Birgira non. Ko ŋonde hinya su ban ne biya ma hinya su bunni ŋa ya da bambe. Wo gwa din din biya kwa ko hinya su mambe. O sebar be cin to le. Zagara hinya su ko diga. Moro mbe diga sebar ma. E bi hinya su antul ban tana nya. Mba tar su kuma kan sebar be ki. Amma kare hone e bi ni gane e koro mai. Usman ibn Affan, beter nyenta kan sahaba ro ke, hikun ne bi ama nya sollon lobe, a hinya so mane, ana gana henne, mbira na wana na hen karane de. Ana gana hen kanne, a won ne bi ama ye a hinya so amba o hinya so bunni ŋana. Ay na gwa ka hinya so amba mo nya sollon lo na mbe. Kido jine bi zuno ga ba kwa yi wona ŋun na ya fara ba. Ke bi wuti hinya sireb dini e arkar hinya da ŋun na mbe. Ko boy bi ye ŋun na ha arkar hinya mbe ŋun na na ke bi yo. Yala wa hinya sure dandanna. Hinya sure mbe ŋa zalla. Yala wa ya san kuzira, wa ya dandan kuzira. Hinya sure le ku dindare mara wo zira. Bare wa yira wo minna na na. Go ko na ya sume dongo tebe kage. A gane, muddin biya kwa wo hinya sora hin ka go wo. Be go wo kun wa ba mare. Kun wa ba nyenta misiru ku darto tawo. Wo lima no, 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 kun sama bir ko nyenta ko, o Quran sawa kenta, ma kun ne biya ma hadisa ni ŋa sawa kenta. Donc, ko ba her, butun ko daga zizir ko ba be, e biya daga gwa ka na nyenta na turka, no kun gwa hinya gwa ka kune. Go biya ga mun kanke. Uche mo wota janaba zuro ra. Ne biya ma janaba zuro won lo. E ma ŋana wolon lo ba be de, o be la kare de. Ne biya ma aya wolon lo. Ne biya ma lara Aisha. Ne biya ma na zuro wala lon lo ba, parce que be zuro kana zimbiki. Ana doko lo, ne biya ma zuro won lo. Maimuna be zuro won kan ne biya ma ke. Ane sun ne biya ma janaba zuro wala allon lo ba ra ba Aisha ne sun labam. Lanno misro so kadhalika, ne biya ma hom ba ninga kana bam. Hubure zezibe, donc himbe kwa yi wo na bare. Hatta ba mani ninga du kana non ne biya ma huma. A gari kana buturuki, en ya hubon lon lo, la no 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 kwa yi wo do, na da gargara na henka lisla no woni, ka lo be yebe kibama. Be alora bro wo yena mula. Alora wo yire. Bi cin le jawo, ko o tema zedi ta tema zere. Go biyan tema ze, amma Quran ba henka, amma ne biya ma henka bam. More be ye gonu ŋo yere na gorme taraw na jelle. Ko janaba be za be ye, zura wole mbe. Ma ko ŋo tema ze ku hinya so, e be gwa yere tara bona no miro na no zaro na no judoro no ma. Ni ŋa ŋo ka zekra ban so. No, no, kwa yi woto. Est-ce que wo dina be le ku yirgu bana duma kwa yi? Ho ku ya gusara na centa. Ya nan din den an no ku wunto kana yenna. Ma don wunto kana yenna. Ko yo wusiya o cen lebu dubi. Wo lanno wo konne a wo yere yenna. Wo yere dintimbe. Mu wo mumbe. Yar kara ya hu ke zan la kara lare ha. E morbe buranan ten karawe. Ka nya so nyanan ten karawe. Yala morbe bolle manga ka ware men kuma yala e be dodo dora. Wo ba sura ne kano lanno wo ki, wo ba sura so kano nyimo ne nyoro wo ki so, gwa yara gana nad na nyimo na. Dinem. Parce que lanno tur bun nabiya ma zi sallallahu alaihi wasallam. A nabiya ma nge don ka wo haido burge a wo ya ban loge. Diga a zimbe nabiya ma de, me karsa ba morom. A ka wo haido bura wo ya ban lo. Nabiya ina ke haido bure, donc ke be diga a nyare kana ba nyare ke, parce que maro wo to tunta wa hon ho. Mara wo to tunta wo, donc a hon ho. Kassa taw, toro non ka dan hama wa. Kudra kan sufur ke. Nono kwa wo taw. Mara wo ganza ya hon ho. Kuma burandi man ka wana balo. Nabiya ina wana ka hundi nga mana ta ma bojeb. Awa tan lo loge. Wa diga. Allahu Akbar. Nabiya ina wo, ise tan le ninga do ka tane ra hina. Ayina ba wana lolo atarege. Nabiya la na to jina, ay, lora sugur ba. Bona. Ambe ga, donc, a bakon nan lon lobe, donc, anasara, ana na lobe. Mina kwa wona wo nono dowa. Wo la no wo, ebi adiga hubo wi. Luni nga taw yabda na ma. Ani hijab bon so ma. Hubure ho so so na doy. Anyembon so kadhalika, aya wayere min tulla mbambe, leko hadna wana babbaliki, na gane tan furu haro, adabna he hindinga jina wo kebe wo bur ke ban kana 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 ke. Adabna dowa. Adabna dowa. Abra kama so ka doso. E diga ma so jina wo, ka wo be banye be, am ngana do jina do, ya gana hen kanye be. Min pakara be me so. Bo ho no no, ne wota na wo. Ana gana ndo. Mina yira. Bo mabtara burana war kuma so, yi ninga bela nyino haidu, ninga istihada. Istihada be ko ma ba war kuma, ani bure ninga do kan min kan ho be beni. Ama kara bure ya dan jenwe, ya dan kan beke. Mina yira. Ya dan kan beke, le ko sen kan beke, kebe zin so na jina wo, bo, misiba wo, adama sora ba kan beke kan beke. Be nono kwa yo na kibina do. Aya zindare bira kiyama hine bina wuti, ya sino ku wuti bira wuso da mana hajina wo. Moro wana hanjino ko gwa ya to galen ka ku ga madom ka ko e boli Islam ba nora. E boli Islam ba no. Bo ko dita ben so, sona zanon burun mino bo kuji wono turkan mai. Ba ka tane ro bra kanda bam. Ko la yo nyi yele ni ngobe. Ataren dom busize ban sujudu ba ngona nan dun toy. Amma diga ma jana ko gwa ye nyi be, fo ko domin busi bi na bare, bata hinna le gangan. Ngo kebe ye nyi be makana dare be zibi domin busi be ya dare. Ba ku mabzara hirkan botiki. Ku mabzara na kan semene denke. Yala be ja be ya danga be ya dare. Mbra kan be madan toy. Tebudu be, azaba kan nyin tambe l'islam be ne, basa bo l'islam ba bo wanya. Nono ko ay wona, l'islam no ka zo, u l'islam ba ba karna ba, aba ka wa li ko ngon nanzi, donc kan jirgu ba ki dintinki. Ko yo cembo ka lere na, yaro am wa hebe. Ko gwan jem, ke yada, amba nabiya ma dabam, sallallahu alaihi wasallam. Asa Jibril ngon na déplacer zain, jelle, ambe jen kan nabiya ma kan yaba denda nabiya ma. Nabiya ma kana hajja no kala sallu kama ra'aytumuni usalli. Ka yabe da amba o moyi mona dan buninga. Kebe ya yabe da so, ana tarso kuma kan nabiya ma ho kebe, ki do jine yaba we. Mo gonni nga burambe yada nabiya ma si, na ma yana salatul musi. Ya bunya dir. Ka ba ka sumi suru be, salamu alaikum. An ya Allah ko, Allah ko, ya dan sujudu be, sujudu na rukuna, ay. Assalamu alaikum, ta nabiya, assalamu alaikum ya Rasulullah. Nabiya yin irji fa salli fa innaka lam tusalli. A wusiga ya ba da, be na be ya da. Gwamna wusiga tana da. Ana yana wusiga mura san nabiya yin wusiga ya ba da, be ya da. Aka ko mba ma, gwaban ko jana nabiya nga, o wosi za ninga do ka wo nyo dentirembe. Awon ya dare vanta do gore gore ko naro bene. Nabiya ma kana ya dan dan kalere gore gore. Beza be domba wo, domba. Arasa gosmai. Go yi ne zibam bala ne zibam. E ba boy. E be bore. Dora busi, dora busuri, dora buswa de kebe babe. Tan vi dimbi. Zibo ne baro. Donc, ho no no, o ho kanazi. Ninga da wana hajina, we se min surana ya dan kaliman ke, ruku be fore, o sujudu manga. Be ko wo jen kalere zafar ya ma, lasar ya ma. E be limam ho be mare. Ke be limam ho be mambe. Bo temnu kalere na, ka wo jembe boy na kanda bare. Nabiya jana sallallahu alaihi wasallam. Ayna yabe, man lam yaqra bi fatihatil kitab, laysa salatu man la yaqra bi fatihatil kitab aw bi ummil kitab. La salata man lam yaqra bi fatihatil kitab. Yaba kan gwa ke goni nga do ka tani yire an Fatiha kan daba yaba we. Ba ko jini bina liman jawo. Arka den biya ko ayo ya Fatiha ne ko liman ba bai bina ba. Arkar hiyam ba be liman ya bare bina ba. Arkar kakum ba be liman ya bare bina ba. Arkar simba liman ya bare bina ba. Leni ajina o goni nga do ka yada ba Fatiha kan daba fa salatuhu khidajun. Fa salatuhu khidajun. Beza yaba kan na kar, beza yaba kan na kar. Ay ghayra tamin, yaba na ana hay, ya zikirim, ya kurim. Mais Misir ba be be jelle be bane ma. O yo cembo, ke be ta ruku, bona hin ruku bu. Ke be ta sujudu, bona hin sujudu bu. Ke be nyinta ke tahiya kanda ba, tahiya kanda be donc a ba nan lolloy. Ke be shahada nama. Salatul Ibrahimiyya ke be ben nama nyintare nyambolle ma. Ko ya salon ba karambe daw kalere. Bo salon daraja o woze azkar lo nungo ni azkarul fariga. Azkar lo nungo dro ko azkar hon ni bero mingero katane l'islam bana kama ka woka ko ba hoy. Nasro here bizuri. Bo nono kwa yo tawo. Ke be nyinta kanda ya o ba wana nyinta bunni ngana ne gafo centa morben na nasbi. Morben na nasbi hin den den, anna mana bonkusi den deni. Ko gwan dina dobe, wallahi o tuntawo, o kanna ya cinta, o mihiro wo. Ba ka tane yere o, liman ka tane yere, e darsu hin kan wombe. Ko waya daga boy jira, kan leku an kan abdin da wone, maruma kan safo kibiri hobe. Misir misan da wona kan bizama. Be ko wo liman sona dongo ka darjan be kui. O wo yo ka liman ma, liman ni nga do ka tane a wutire, semaine me no galen hiya ma galen ka ko entre bram darsu ka wo, wo dina be boku zizi. Ba ko jingo na wara essence buso. Ba ko waya daga sona donc ba ko daw ho zuri ba be wo yo kan daw ho ma wa kawo, kan li ko mbura me wo dina be, aza hin kan wo. L'islam ba be nyinta wo kana wo. Amma nga ka nyinta gama ho, anyina ka, amma nga ka nyinta ho, tana wara gama anda kanda ba me. Amma nga ka nyinta ho be, kane tawana gama ni kanda bare. Abraham yelin lo ka lere dongo, wo bo dama, wo jilina, wo bo dama, wo ka morma, ka murame sura ban kan woke, wo kan o lanno ki o nyini nyiroki. Do honi, dongo o tunto, abaka wo dina be, aga wo mar Misri. Aga wo mar Misri. Asa ke dina bura ma gabe Misri be, ti do jine do, ebe tawre mimbawi. Tawre mimbawi de. Ebe tawre mimbawi. Donc, ŋun na suŋura baro ha. Ŋun na wo dina be, ŋun na ya hubura na ko. Me ke be, ŋun na hobiya ka wo de. Parce que ŋun na na he woni wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ho ka wo ye mo ŋun na ha kwaye, mo be ka wo. Ŋun na ka na ro hina ya. Gwa da mana hajina wo, ho ka wo ye ŋun na ha bi don wa wona ka wo. Ko diga ko bi jilli. Ko ŋun na murka wo dem, mur be ŋun na nin suŋura ba ha e bangarem, ana dama ni meri ban kana woke, ziwo bu kurazin tam, abokona ebe lare munne, ebe nyinne munne, ebe menge munne, har kwayi wo na ye muro. Ŋun na murka wo. Ko go wutina di ta kata wado. Lore bi gani dawe ta wado bo. Me manga lor ba we. Me ŋun na lor ka gwa kona ma ka wo wado. Bin wuta ni zen kona an gogora na wusigan ne. Buso wo lentama. Wado tare be lentama. E bin buso bo e ka wo. A woni be santa we wado. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Est-ce wo kwayi wo ni lor na? Me wo lor yo dawo ta wado ra. Wa kadhalika mur dum biso. Ko gwaya le ko lahara be jine je, ebe bakanda bare ya ka yirguba na do ne be nyasuna. Kido jine wo, ebe ŋwar ke mangara. Mba ko gwa wuti kita wado, tebe na ware gamme ya jira wado tarira, e jine je don ke ba loro mege, biya ke don ebe li ko wado wi. Amma kare buso ebe poso. Ebe yirguba ye be ebe zera. Wado san wuta loro wado an burna ma jene kon kan tan wado kan buran gaso zoara zoara ma zo so so biya. Est-ce que dore bi du teben katakere be wati zo so bon we ka ane busu ze ane be centa. Ado be na hoba wo na na kawa we. Hoba wo, donc wusu na ko birgira wo ban kana na quoi. Ko meni, donc ho ho katane ira wonna fara bare ŋun na na kawo. Ŋun na na kawo de. Ŋun na dina buku siso Qur'ana no. Nabiyama nen la sallallahu alaihi wasallam. Nabiyama ka bara ne ceni me ana sana to moro wo. Ana to, donc, muro ya gota, donc, ni nabiyama farsa. Ni dina bonkuy so, donc, nabiyama jaw. Wala ŋun na manga de, e wo cicir zende. Gwa din ta, ka ha Maka tarara. A ŋun na dina be pada. Gwa dini hira na naw, a hin yamba na naw, a kakumba na naw, kebe diga so a jerka da bunne ŋa be, donc gwa baw, an gasu dina bo, ŋun na lo no wo den deni mba no we. Ŋo gwa leka ni ŋa do ka tane yera gasu dina bo be, go burguno zezi Abubakar Siddiq. Lanno zezi bi nabiyama ŋa lare Khadija. Nyoro zezi bi Ali ibn Abi Talib. Lonno zezi bi ibi ya diga, donc, Bilal ibn Rabah. Hatta Usman no ma gaso, donc, Abubakar Siddiq dawa sababu. Umar no ma gaso, donc, Abubakar dawa sababu kan nabiyama ŋa ŋun na billeki. Donc, go biya da man gasu dina bo. Dina bi, e go biya sin so kan ziba kana ke. Ka ziba kan ke so. Biya kan nabiyama ka burana horom be. Bangar be ana honne. Ama ŋa na kanda be ba horom. Me ŋun na na kawan buron kama to taraburana, be gota taraburana o, be gota na tarabura zana na fraba. Ayina taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitabullah wa sunnati. Ayina kumo horbe, ho hiya mona turawo gama na ho ganda ganda hiya. Ho ganda hiya be, awo be nyanen sa, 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 sa. Ho hiya be do ka tane yere ka o nya su koko. Ŋun na kitabu be, ka mo nabiyama sunna bo ke. Bo be ke be kitabu se kin te chawya. I sunna se na me chebo ya. Donc, i bawre baya. Be ya ba lo ka wo boleni. Go biya ndiga wa. Est-ce que biya dama wo bolena? La, asana kanda ba ya hema. Be ko kanda ba taw ewe ba bare. Yala, lan tadillu biya. Ewe kanda ba biya. Qur'an be na bay. Sunna be na bay. Nabiya ka jina ka o be nya so a kanda ba, o be nya nan sa biya. Be ke be na karna ba. Nyale sumpira len chawge, nyale sumpira ben chawge. La shakka fi zalika. Nyale ne sumpira ben chaw figa. Nyale ne sumpira ben chaw. Donc, wo tunto, abaka nyale ne ŋa do ka tane yere o. Le kure, arin biro mane harkara bambe, be lon le ku wamai. Abdullah ibn Abbas jinaya, al-alimu bir-Rahman min ibadihi man lam yushrik billahi shay'an, wa ahalla al-halala wa harrama al-haram, wa hafiza wasiyatullah, wa ayqana annahu mulaqihi wa muhasabatihi bi amalihi. Ayina wo, gwa ka Ar-Rahman cirbi do, be ŋuso. Bene gwa ka hosna kuma kan wannan ke. Bene gone ka halala ba halala. Bene gone ka haram ba haram. Bene gone ŋa do ka wannan dun do ka hana kentabe. Usikum bi taqwallah. Nabiyama be wa sallallahu alaihi wasallam. Gone ka gusra ka wannan ne adun do ka hana kentamma. Ana dona zera sojina waya wannan ze alkiyama hinno. Ana o zibo ka wa batara burana be ambe dasi. Ayina wo na do Ar-Rahman cirbi doreza. Me biya balon ke na do hoko gadana. Ebe hona ŋunna ma shay'an, ayina man lam yushrik billahi shay'an. Wa ahalla al-halala. Ebe hosire na ŋunna ma, me be halala do ba halala. Wa harrama al-haram. Hoko na ma ŋo soho sohoro, ibros basiho. Ŋunna mirba ka bana keta jina lono won zibo me, ebe gusre ka be ma. Iye doso jina ebe ya ŋunna nzewo. Ane be ziboro ko ay wo hisa wo bo, ane be ya wara be be. Ana na ma nyuno ŋo, donc ŋunna dur, alim. Est-ce que bangar gandara wo na moro? Bangar gandara ben na figa ka tane yere o kibi wuti ki ka zame. Ado me mo ko yo diga, Abdullah ibn Wahab bin Sufyan, wala Wahab an Sufyan, Abdullah ibn Wahab bisu hadisa ningana ton Sufyan zi, anna al-Khidr, Khidr, ŋunna wali gota, ko Annabi Musa tana ka bangar ma asibi. Wodo Bani Israila no mor gandara won, na nabiyama gandara won, Musa. Musa wazuba domin ninga wazuba yimma ŋan tanta Bani Israila sanno. Gwa deni wuta jina a Musa. Est-ce que gwa ta tara bura na a bangar ni be kura? Musa jina kalla, awa bawe. Ŋunna jina e Musa. Donc, be he jine, Allahu a'lam. Ŋunna bangre no ko ho biyan kwaye. Ko be here be lafi. Mi moye lon tara burana ya, a bangan no ke be. Musa jina ŋunna ne moye yere ba ha, kon tama karna bazi. Ayina kebele ta ke kanda wa be, e ka zo gerima, dango ita, koya ko zew je hin yaw. Benda kare ben lobdu ye. Alin cela to de. Ayina wo tamba ko ta wonan dora, dora ha. An wuti gana karimbi kende tare jinta wo nona nyaso. Baran le ku lebe ma, karimbi wi jina awo wuta le ningaw, awo zo gerbe yi, an wuta hibi zera. Ayina haya lebu dunya hin ka wonon jino wo zembe, morbe yo. Tem dun won cin lebu do, na na wusga na bu lebu do, meddiga, morbe wutan ciburara, wala ma, ciburara kana bala. Mba wo karimbi do bunninga, alhala buso gandara sa bene hu ganda be zene. An kasa hu do ma, wo ka hu. Ka hu dono dono no ka hu ko nan tawme. Be lo do ma. Ayina assalamu alaik. Assalamu alaikum ka da be jina wa alaikum assalam. Ayina lena do sallamna. Bato kumi jilli sallon dare zaba kuma khitri ya dina bin lislana de. Ayina kane bina ayina Musa na wo. A Musa Bani Israila no gwage. Ayina e. Be jina wo burmo kuma ka bangre me bizi. Ayina be za me taka moko wa. O da me zugu ka moki. Parce que be da me sugur ba honinga do ko ŋunna na hin ka mombe, ko mombe hin kebeni. Ayina ko ŋunna ye, awa ya da ma sugur ba. Amen ne kanda bare jedda. A jeri ya dalon loy, wo ler be nyala. A jeri ya dalon loy. Musa ka cen ka Khidir kebe, Khidir ka cen ka Musa kebe, na le ku koya lema, ka kolo sa ka bara koya ma. Bene mbura me jene, donc a himi, a leda hibona mi kor kor kor. A leda hibona mi kor kor kor. Bon, Musa hosi dono, we Khidir jina be bembe yira jina, a boba. Ayina, he mi kai. Ama hika mina, burawa me kanda ba mon kan ibe kem. A kanda ba mbone, ayina hiku bemba mi bi. Mo kan ibe ke bangre bembe. An gota ko ya ba bam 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 na. An tawana le dona. Ŋunna bangre bembe. Do be tarsu le ni nga do ke be wazo ba yine be lo ba bangre ma be. Tarsu jalin chembe. Darsu le kan na do. Ho biya kwa ya ko torna mere mi ya na yire. Hon na damba kwa ya kebe sa e ga ko diga. Ebe dore borano, ebe dundo borano. Ne da kolo. Ka bara koya be ma. Kolo be sona miskin no, donc a kolo, cikirza no kolo. Kolo be sona kolo be papa. Ba ne tambe, kherdina diga kolo be lendi ngama, ana zena yaro. An lebidu kanso, mi hiba da manga suna ngo be. Me kebe diga mala shezere mbe, to kana bambe, akanne wa ngwana ka kolo be zarba, ku hibin kolo zano be kwaye. Wala la mère na kan bundi ngana ko gwata ne kolo zen ka hore bobe. Ado jina har kira mina na wonka denda. Me wahiyum. Ayina e khetra ngwe mina ke go har kira ba ko kolo ka so ko go har kira bara. Musa jina wo, Khidir jina wo, mona hebe mo jono ebe da me taka mokra. Ayina e awa to bo wono. Kun chembe na bara. Bara kun yabe awon chini ni tare ana nyi puri yin kina bala yar mangam, yar gorem. Nyoro ni sarbare, a nyi den yana yasona, Khidir na yasona bugobo. Wala mana yasona miha gobala, ana ze ana wuri yar dongo gabo we, ana sana zo. Musa jina wo, me ye huza ebe na bongo, me ye ningano ka ambo, an zale wura. Ebe zal zale gandarawo, azuno gandarawo. Be jina mona hebe ne ebe da me zuku ka mokra. Ayina kamane la ka dare hin yamba na. Aka ko mba ma be, dongo aya, ko kanda da jino. Ko zuku da jino. Na ne gota ne cheni, ba ya le ko kukuna lan labra wala ma na le ko kuningo, na ka hobere ma kobo kan zirje ko kan hike ko na ka ko zan wajino sana bar zeri nawe. Ne lan lan na kale ma ne taw. Ya diga, penge bara da. Penge na de denga ne bara da be, Khidir jina haya penge na do agan wo busu ajem. Penge be busu wo, dongo an penge be jem. Aya le ta ka penge banka wana da da. Mana busu na jem. Musa jina wo kamane ku yawra siya ziku wo bana. Penge be wo ko bene, wo penge bene, aba wo zara. Hame wo penge banka mbe, kamane ku penge be yawra si. Musa jina haya. Mo, Khidir jina haya. Mo kolo hore, ebe mbo me da. Wo nyi me ya bo. E be mboma ye da. O yo be panga banka, e wo na yawra si. Donc, kamane karimbi kana dama sugur ba ka mor ko zukubi. Donc, bebe na, bebe ne bene. Kamane ko tarab da jeno. Mais honi ŋa ka ɲintaw be, na be, kolo bo hore be, miskin no kolo ya, ne dabar ban, ne ba taxi za, ne dabar bara taxi mbe, ma monter ganka ko ne dabar ban na kara dubu soma be. Donc, miskin non so tan nan kunni ŋo ya, kubdu cirbo gwa bunya, ka kolo da ye gwa wo a yona ne pangam. Be ko difo tama be a ba sire. Be ya ka won difo dama ya, ka ta ko na ye na tunyoro wo, miskino wo no gota na bara dabar banne. Abadama donc an ziba zar bay. Hibi ga so ngo so abo so bare. Usu be ha mona bankana. Aba e. Nyebe ko wo me ya bo so be nyebe cifram. Ko nyana de mabe. Adabe kana zebe ke mumin no nemme. Nyebe adama na dabe fitna an nafsran a boro nafsara ningane, donc an le kuna zemma kana dabke, boro na ga songon na noma, boro na ba cefuro. Biya ka won cefur na do me ya bawo, le abaka mumin no hin yo nafsara bay. Wo nyoro yo so, una kan ne me ya sinsindere be, e ya diga yogo ndonna. Wo ba don wa, me wusu ya do wa, nyi hure sire be ya, ka nyi kabra ba ga alhala ninga bene gane nyo a nyoro be ya. Boro kwa wusu yin ta do wa, so be wusu be bene, aminin taw. Aina, bena be zere ba gan kare de. Me panga be, aw banka na dob sona, a sonno hin yo, kom baw an yinno nyor ba, a dakana zeke mumino no me, an sonno to. Me kabura ne nyoro me, ko go wo, zambo zano no me kan dabir zano ke me sono cici zere. Mumi hin yana duna, sarman nen zebe wo kanan dabke. Ka sana ka gwa wo ko nyoro ba makuna ka be ya da nyoro wo bir. An ya ho haro bo, a jiro a haro bo, donc an sarma be zaro, an panga be dola. Ko nyoro ba burgu bi, panga be, donc hina be wa, panga be zema dawa. N le tama so donc ka ziwa banka bawa, n ya sarma be yebo na bota. Donc panga be kana ka dabe, ka dabe sarma be ya gan la. Biya ka mona banka ma jene, ko sunno be wuti na nenga do, n ya sarma bota re. Donc, kanda ni ŋa do ka gane bina be dore ye be ben na do. Be ke bini dame suguro bi, kamane ko sura da jino le na do. Khertin na do ya hi Musa ya alayhi salatu wassalam. Ajina Musa, ta'allam al-ilm. Dore din da ke doya, li ta'mala bihi, ki se zibum. Wala tata'allamahu li tuhadditha bihi. Aba ke dore din da ki do, ki se ber sura banne. I se ber din danne. Fayakunu alayka burahu. A har kira be kana yibsi ki be ki bina wusiga na wala bira. Wa li ghayrika nura. Me ebe govanto ya nura yire, me a fara be ben yebe ho. Wa kadhalika, donc, ko mor dore kanda bana san zibo me, amba khetira ye buni ŋa na ne, donc, nafra gandara na yire, aka nafra gandara na yire, a bolen yenne. Be ka won zibo ni, a ha wonan gomba wo be zibo ni, a wo boku do lampam. Lampa ni ŋa ne ko senne yora no. E disi kama, e na lampa jiribi, e be mare, a ya nafsara bare, me govanto no nuro be yire, donc boro na nafra banne. Mor kabri zibira bangarambe, donc be alhala na do so. Ya hen ka wona jino, wat ni ŋa do kata ni yire wo gano jemma be, donc watu da ku. Wona le tande be kono waya fraba yogo, Nabi yama jina alayhi salatu wassalam, wo do jono, ŋunna nka wo yibe. Ŋunna ni bangari yongo. Bangero ŋunna ya yora wonde. Me a yobe na wora wonde, bangari zabe ngo tambar jenle cetoy. Innama bangaro wo yongo na na won ya. Ba goni kana bangar kana bare zabe. Beza na yora wona kana bangar be kileni. A won go ta vide neber. Kumeni, mor be tube ŋunna na an bangar be bumbore. An bangar be wa nowe. Mor be si ŋunna na rawa ha. Donc, temudu kalera ko mor be nyoro be, bangare a hollembe. Bangare a yorembe. Ka yiman kalere be, yirguro no gotan wo gama kalere ya. Parce que ben harra, ben minsir be jitare, ben saka be jitare, ben go burugu be le kan gasu dina bo. Ma wale kan gasu dina ma won dina kanabawa. Awa kan limam kana, awa kan mor kana ma won kanabawa. Moro bawra jaw kalere wona digara wa makala wonyina a, donc ka wa kasra ka ka moro kebe, donc mor bangana wo. Ko wala kada kala dina mi mabe, mba manga sona, mba yirgu ba mi mi hewo. A wo nyani, wo kwa wo na, wo da ko dongo, wo zar burga wo. Dongo a wo nya lebe sababu. Yirguro ko, honi ŋa do ko na ban société bi no be, dongo ben na do. Bangare za sona, ko we diga no no ma wo juno, wo bo turkare ma, wo bo dore serenzi, wo bo digare ma soe, no no nya lebe a wuri ba we. Ŋun nan kana dora dina wa binde. Ko mere ka za wa yumba ware babala, ka do hoggote ta ana wotu. We ya ŋun na hawo dina be ŋun na hubura na ko. Bangare wo sona ŋun na yin bangare be hubura na kango. Ŋun na yin toro gama na dama wo dina bo won kuzi. Wo mu ŋono dundo so, tunto so wo dina be dobe. Honna an waju ba kan wo den biya ko ay wo ke. Le bo wo ŋun na nzewe. Ŋun na baro yo, yor yore. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.